Sa mga pangenot na bareta, padre di pamilya gadan kan pagbabadilon sa Kamalig. Lalaki gadan kan matahuban nin daga sa pigkakalot sa Camarines Sur. Motorista gadan kan makabangga sa truck an pigmamanehong motorsiklo. 4 na persona sa Sorsogon na tauan in wheelchair halis sa ako Bicol Party List. Asin bistuhon ang Bicolanang pang-anom sa katatapos pa sa ng Medical Technologist Licensure Examination. Marso 20 taong 2023. Unina mga baretang tatak Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Uragon Catanduanes asin 90.7 Radyo Uragon Legazpi. Padre di pamilya gadan kan pagbabadilon sa Kamalig. Investigasyon sa insidente nagpapadagos. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Mag-aalas 10 kasubong aga, dikit-dikit nang nag-aaralian ang mga paratinda sa Kutmun Satellite Market sa Kutmun Kamalig Albay. Apwera sa tapos ng ipigtalaan na oras kang saraudan, puun man ngunya na aldaw. Para mientras mo nang suspindido ang operasyon kang Satellite Market. Sa rumbulan kaya, matapos ang pambabadilgadan sa duwang miyembro kang 31st Infantry Battalion Philippine Army sa nasambit na lugar. Alas 5 kasubong aga, liwat naman na nagkaigwadig dining pambabadilgadan. Biktima ang 54 anyos sa si Reynaldo Nisola, kan purok 3 parehong lugar. Ang pambabadil, nailing mismo kang kapamilya ni Nisola, na mayo naman na naginibo mantang pigtatadtad ding bala ang biktima kang daipa na bibistong kagibo. Pag makalatag kami, nagpapahinga kami. Tapos ganun lang nangyari. Bigla lang, may lumapit na lalaki. Binabas na siya, Mga ilang putok sir? Naano ko nga Katulad, simple tago na rin ako. Hindi ko na sa ibang pangyayari. Mailing pang dugo ang biktima sa pwesto kaini sa Satellite Market, kung saan pigdeklaraman si Nisola na dead on the spot. Ang esposa ni Nisola, day makatubod na sa siring na kagadanan mawawara ang biktima, na sarong mabuot, matanos asin mapinadabang padre di pamilya. Ang barangya di sirkay wal, malangbot sa ding tawya di school. At amon nga ni anak buhay, na malangray na padre di pamilya, marusip sir, pauno na. Huli sa duwang magkasunod na insidente ning pambabadilgadan, tikom magin ang mga opisyal kang barangay, sa takot na baka madamay. Hustisya naman, ang kuraungon niyang kampamilya kang biktima. Basta lang nila babaril. Wala silang alam nun, nagtitinda lang yun, maghanap buhay lang yun. Anong pagkaalam nun, mabuti kung talagang yun. Siyempre, mag-chill po, talaga. Wala pag-alam din. Wala nga siya lang yun, nagtitinda lang yun. Kuso nagibo man sa di, taura man niya di kay saalan. Nga nga man nagibo niya, kinuan kami niya ning, unya di, winaran kami niya ning ama, nasa ding mga kuskus ko. Sa presente, pigpas ay rarumpa sa autopsiya ang biktima. 5 basyo naman ng balak ang kalibre 45 badil ang na-recover sa crime scene. Then from then on, magkakaigo siguro yung mga dialogues, meetings with the barangay officials and itong counterpart naman na yaon duman sa area, so mga Philippine Army, maghururon kung paano po iyan kumbaga, ma-preempt na ang mga masurunod pang incident, particularly regarding kaya na shooting incident. Sa ngunyan, nagpapadagos pa ang pinagigibong investigasyon kang otoridad, nga ni masusog ang kagibo sa pambabadilgadan kay Nisola. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Lalaki gadan kan matahuban nin daga sa pigkakalot sa Camarines Sur. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Gadan ang 54 anyo sa si Melchor Vergara kan barangay Minadanghol sa ngay Camarines Sur matapos na malubong nin buhay sa pigkakalot na daga na may rarom ng 24 pie sa barangay del Carmen parehong Manuaan. Sigun sa sangay MPS, sa pahayag subuot kan kaibang aki ni Vergara,
Alas 2 din hapon, Marso 16 kan marasayan kan pigkakalot na daga ang biktima. Alagad na ipaabot ang impormasyon sa otoridad kan esposa ni Vergara alas 9:45 na kan Marso 17. Itong insidente, nangyari po kang yan po itong aking niya, sir. Kaya lang, itong aking niya, sir, si pagtaas niya, si pag-ahon niya duman sa pigkakalot na, na daga, yung man itong time na to na naghuhukay, kaya po siya bali po nagtaong impormasyon na si papa niya, na na naghuhuan yung daga, sini pong akin niyang minor, pigsabihan si mama niya na, si papa ngayon na guhuan ngayon yung daga. Kaya, yun na po itong time na to na nag-ibahan silang duwa sa police station para maghagad po ng respondent. Itong aking bunso ni Melchor Vergara, yun po itong talaga pong na naka-easy. Nagtatrabaho bilang chief tanod sa nasabing barangay ang biktima na dati naman na trabador sa minahan. Sigun kay Espanya, ikawalo na si Vergara sa mga pigko ang magkalot sa nasambit na patrabaho na parte kan pinagsasabing treasure hunting ning sarong opisyal sa Barangay del Carmen. Pag-arog sa na may mga activity na arog yan, kayo po mag-secure ni kung sila po talaga nakakasakop. Kasi na yung mapabagay na sir, basta-basta pwedeng maghukay ng arog kayan kung mayong clearance. Iyo po. Kung para dito po ang pagkakaintindi ko kayan kasi sindaman po ang kayan. Okay, Pero during the time na pighapot ni itong mga kaibanan ni Melchor, ini yung si Romeo saka si Mario saka si Victor na kasabena, may posindang kasuratan na i-present sa sinda na nagpapatunay o nagtutugot na maghukay po sinda tuman. Sa presente, nakapatente na ang bangkay kan biktima sa indang residensya, pigahanda naman kan hepaturan isasangat na reklamo kontra sa opisyal kan nasabing barangay. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Apat na persona sa Sorsogon na tawan in wheelchair kanako Bicol Party List. Detalye sa report ni Ann Imperial. Dai mapugulan ni Nanay Emma kan bulan Sorsogon na maugma. Makalihis kaya ang pirang taon man nakadipisilan sa paghiro, matatawan na nin wheelchair an sa iyang biyanan na si Nanay Emily. Istorya ni Emma, taong 2016 kan ma-stroke an sa iyang biyanan, asin haloy na subot sindang naghahanap nin mahahagada nin wheelchair. Kanakaaging Biyernes, narealisar an sa iyang pangiturogan, huli ta saro si Nanay Emily sa mga napiling benepisyaryo kan pananaon nin wheelchair kan Ako Bicol Party List. Padaba. Kaya yun, nagpapasalamat. Baka pwede na siyang lumabas-labas kung gusto niyang pumunta dyan sa Hindi na yung sa lapag. Kung pagka-stroke ang nagpapadipisil sa paghiro kan biyanan ni Nanay Emma, kanina naman sa paghiling ang pasakit kay Tatay Jose kan parehong banwaan. Istorya kan agom na si Nanay Cynthia, totally blind na ang sa iyang 63 anyos na agom, asin 4 na taon ang nakaagi kan ma-stroke man ini. Kaya naman labiman ang sa iyang pasasalamat sa wheelchair na siyaltong mataonin kagianan sa indang buhay. Makakatulong sa kanya dun sa ko sa kanya pag nagpunta kami dun sa kalsada. Hindi na ako mahirapan. Apwera kina Tatay Jose asin Nanay Emily, duwa pang persona na may kadipisilan sa paglakaw asin paghiro ang natauan in wheelchair. Apwera sa Ako Bicol Party List, nasa likod man kan proyekto ang Children International asin iba pang stakeholders. Dako lang po sa tuwin na pasalamat na nagkagawa kita kay partner sa mga bagay na ini, sa asistensya na ini, lalong-lalo na sa Children's International, sa pagtabangan ninda sa Obeto, asin advokasya kan Ako Bicol Party List, na makatabang sa satuyan ng mga kaimanwan na talagang nadidipisilan sa buhay. Ang pananaon in wheelchair, parte kan tabang sa Karayan program kan Ako Bicol Party List. Salamat Ako Bicol! Para sa mga baretang tatak Bicol, Ann Imperial, Bicol University Intern. Motorista gadan kan makabangga sa truck ang pigmamanehong motorsiklo sa ginubatan. Asin bistuhon ang Bicolan ang panganom sa katatapos pa sa ng Medical Technologist Licensure Examination. Yan asin iba pang bareta. Sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano,
Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa Kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Motorista gadan ka Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Motorista gadan kan makabangga sa truck ang pigmamanehong motorsiklo sa ginubatan. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Hagup sa CCTV footage kang Barangay Travesía, Ginubatan, Albay, ang nangyaring aksidente pasado alauna ning hapong kang Biyernes, Marso 17. Mailing man sa video na marikas ang dalagang kang embweltong motorsiklo, dangan ang paglaog ka ni sa balyong linya. Rason para mabangga ang kasabat na truck. Sa kusog kang impact, nakalasik ang rider, asin ang motorsiklo kanina haros dai na mapakinabangan pa. Sa investigasyon, binisto ang rider na si Joel Parma, 47 anyos kang Kamalig Albay. Dagos man ining binawi aning buhay. Binisto naman ang driver kang embweltong truck na si Ernie Sabado, 42 anyos. Itong lugar na ito, dakol na duman na aksidenteng mga motorista. Base sa datos digdi sa istasyon, ini ay accident prone area itong lugar na ito. Sigun kay Sabado, maski siya nabigla kang kauno ni Parma ang sa iyang linya, nakapreno pamanda siya, alagad marikas talagang motorsiklo. Pauwi na kami ng Maynila, galing kami Cebu. Nagde-deliver ng mantika. Dai naman nagsangat paningkaso ang pamilyang nabayaan ni Parma. Ulit asasaguto naman ni Sabado ang gastuson sa burol, asin pagpapalubong kang biktima. Ngunyan na aldaw, ma-exam si aki kong scholarship. Hindi na po nada gustarog sa sinangyari. Yun na lang yan ang hinahagad ko sa inda. Tabangan kami na mapakaray ang paglubong ka sa kayang agong. Paurutrong patanid kang otoridad sa mga motorista na ugaliun ng ang defensive driving, asin pirming maging rigmat sa tinampo. Nakapatente na ang bangkay kang biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Simulation exercises sa insidente ng pambabadil asin pang-aatake kan Albay PNP naging matrayumfo. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Nasibot ang mga personahe kan PNP Albay, kan basang nasa nang magbagsak ang gobernador matapos ang makusog na putok nin Badil. Mantang kaya nagtataram sa hampangan kan publiko, nagkaigwapa nin ribayan nin putok na nagresulta kan pagkakairido pa nin duwang sibilyan. Pirasa na ini sa mga maaksyong eksena sa ginibong simulation exercises sa atubangan kan Kapitolyo.
na pinanginutan kan PNP Albay asing gobyerno probinsyal. Sigun sa tagapagtaram kan Albay PPO, obheto kan aktibidad na masukol ang kaaraman asing kapabilidad kan PNP en kaso may mangyaring siring na insidente sa probinsya. Gaano pa kabilis magre-react yung ating kapulisan at iba pang mga ahensya ng ating gobyerno para maiwasan po yung pagkakaroon ng mas malala pang problema. Apwera kan assassination, nagkaigwamanin pagkundusir nin checkpoint para maharang ang mga sospek. Dangan hot pursuit operation para masusugpa ang ibang pag-iriba kan mga ini. Very successful yung activity natin and siguro hindi yan mangyayari kung wala yung suporta ninyong lahat. Actually, sa ngayon po, nagpapakandak na siya ng threat assessment sa lahat po ng political leaders dito sa atin. So, pag po na-found out na may threat yung isang political leader, pwede po siyang mag-apply for security sa kanyang close-in security, pero through PSPG po yun. Sigun kay Gobernador Grex Lagman, dakulang bagay ang aktibidad nga ni masukol ang kapabilidad kan PNP sa aspeto nin seguridad. Sa mga siring kayang aktibidad, may hiling ang mga kakulangan na kaipuhan pang mahipnuan. We do not take anything for granted in this province with respect to safety of people that need to serve without any fear that their lives will be in immediate danger. So, kasubago po, nakahiling ta sa talagang very well-conducted na CIMEX. Tabulong po ng mga bagay na pwede ka mong makakudan, mga estudyante, managod sa pag-secure ng sa tuyang mga tao na nag-distribute sa tuya. And kayo po ang maaraman-daman sa sakripisyo. They are actually putting on the line their life and limb para po pagserbihan ang sa tuyang mga konstituentes dito sa Albay. Asigurasyon kan PNP, padagosan sa indang mga aktibidad, ngani mas madugangan ang kaaraman na maresulta sa mas epektibong programa sa seguridad sa probinsya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Valle. Katandunganon Beauty Queen panganom sa katatapos pa sa ng Medical Technologist Licensure Examination. Bistuhon ta siya sa istorya ni Marian Manalili. Mapapasana all na sana ang kadaklan sa pagiging beauty and brains kan 22 anyos na si Stephanie Mechi kan Bato, Catanduanes. Apwera kaya sa corona bilang binibining katandungan 2019, siya man ang panganom sa katatapos pa sa ng Medical Technologist Licensure Examination. Matua sa duwang magtugang. Sabi niya, dain niya hunaon na makakasabay siya sa top 10 hulitaan makapasar sana ang sa iyang ipinangadye. Before I started reviewing, I actually decided to work muna in a hospital, parang just assisting the medical technologists para makita ko rin kung gusto ko kasi talaga siyang ma-feel like I want to know the actual practice. So yun, then I had 2 months to prepare for my board exam. So yun, puro na talaga siya review. I had to manage my time kasi 2 buwan lang naman siya and there's so many topics to cover. Nagtapos si Stephanie ning kursong Bachelor of Science in Medical Technology sa University of Santo Tomas, Legazpi kanakaaging taon. Aminadong bako medical technology ang sa iyang first choice, alagad pa diit-diit niya subuot na namuyahan ang kurso habang naghahaloy. Istorya niya dai naging madali ang sa iyang pagre-review. Alagad ginibo niya ang gabos ngani maging preparado. Consistent honor student asin sarong scholar, kaya sabi niya, habo niyang masayang ang sa iyang pinagalan. Entrance scholarship ako nung pumasok ako sa University of Santo Tomas, Legazpi, and patuloy na siya. Parang we had to maintain a certain grade to be able to get the scholarship. My parents actually told me na kunin ko nga siyang course kasi it will be easier for me to land a job. Pero along the way, habang nag-aaral naman ako, na-realize ko na ang laki pala ng part na ginagawa ng mga medical technologists in the medical field and I have learned to love it along the way. Kung haaputon man kung ano para sa iya ang sekreto para maging achiever, simple ang sa iyang simbag. Suporta hali sa mga padangat sa buhay, urog na sa pamilya. Sa ngunyan, sibot si Stephanie sa paghanap ng malalaugan na trabaho.
Abiso niya sa mga nakatalaan man magkuha nin eksaminasyon, magtubod sa nasasadiri asin da ipaglingawan na magpangadye. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Miriam Manalili, Bicol University Intern. Asin yan ang katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!